Nihin ah hi bantukin thinphan thlaunak lak le tlik le zam lio caan ko zongah caan ṭha a kan pek i amah Pathian bia ruah ti khon ah caan ṭha kan petu Bawipa min hmasa bik thangṭhat ko seh. Kai lawm kho taktak si tu tuten ah hin hika ka u ka ti le ka pa thi lai tu hi phone khan ka u phone khan ka u khai ti le ka hin Pu Lawm Bik nih phone rak ka set i caan na hmang lai ka ti khan ka lau pah cun ka lawm pah mi khoi zei si ngai bantuk zong um maw ka ti le ka lawm taktak si cun hika zawn a vun chimmi ah khan caan thiahtu hi IBC lei deuh hin si rua i ka lawm tuk ah hin IBC hi ka ngakchia deuh i kai pumh biknak si kai pumh tawnnak biakinn belte hi cu mi tam deuh cu nan i pum thang lo kan rak i pumh tawnnak biakinn khale te khi si inn fate rak si le i Thantlang kan si ve caah khan ka pa nih hin a ka pumhpi peng David Van Bik Bible ca lio kha si le zanlei te kan i pum ton le zing kan i pumh caan a caan caan ahcun minung pathum pali te hna kan rak i pumh kan rak i pum tawn i ma cu si cun kei hi tlawmpal te ngakchia deuh mino deuh ka hi si caah khan tlawmpal te theihternak kha ka van tuah ta lai i Keimah cu ka hin bulletin ah tel cang bantuk khan Reverend Biak Len Vel ka si. Hi Calvary Baptist Church ah khan naite tiang kha church pastor in a ṭuan liomi ka si. Chin Baptist Theological College timi khi Bible siang kan ngei ve i hoi cung tum sianginn kam te khin si. Amah siang khin si lo kha zong khin principal ṭuan liomi ka si. I ma cu atu lio i kan rian ning dan cu si cun kan chuah kehnak van tian kei ka pa hi Bungkhua si. I Thantlang ah hin cazi saupi rak um le mangnek si. Tampi nin theih lai. I ka ka pa anu kan tle cu ka pi hi vei Reverend Van Lo nupi a u khi si Pi Ngun Caan ti si ram uk bawi fa rak si le zannak tlang vialte khi a rak uk i Laimi vialte lak i sawbua kan tle cu nu sawbua pakhat kan ngeih chun te si tiah wanci rak tuan balmi pi Sui Thio nih khin cauk zong na pi kong ka tial le a ka ti. I Thantlang hmanh ah Thantlang sit bak ka si ve ti kha vun chim kan duh. Cun kan nu hi a nu le pa hi Zangtlang an si i Thantlang pemmi an si. Annih zong hi atu ah ralzaam in um ve. Farkawn ah an kal i Chanham inn pawng te i amah thlanglei na kai ahcun amah inn phak lai te i ṭeih inn kha kha si i Thong Lian Thantlang khuami nih nan theih lai. Thong Lian fanu si, ma cu kan nu si, fa pali kan nei. Ma cu vial cu keimah konglam ah van, van chim ka van duh tami a si. I kei tuten ah hin Thantlang a si ve ti kan ti ruang ah maw kan kawh bia ma si maw? Asilole Hakha ah pastor a ṭuan ve mi ti ruang ah kan kawhmi ma si maw ka thei lo sitin zei bantuk kawh a si zongah Bawipa khuakhan si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka lawm tuk i kannih belte hi ka pa hi vei Hakha i Pitu Khongsin an timi khi Khongsi zung rak um Hakha um hlan ah hin Rangoon ah khin a rak um ka tein cazi ṭuanmi si Thantlang peng ah cun cozah rian ṭuan hmasat tiah an rak ti ve mi rak si. Hakha hin sau tuk ka nu ka pa hin um i vei kum 60 leng an i ṭhit um hlan hin an rak um cang ka ka sorry an i ṭhit um hlan khan rak um i tu tiang kan um hi cun 60 leng kan si tikah hin vei Thantlang kan si Bungkhua kan si kan ti ko zongah Bungkhua mi nih a kan thei pah tawn lo kanmah zong nih kan thei tuk hnga lo Bungkhua zong kan phan kho tuk lo ma cu kei kan nih kan chungkhar um ti ding dan si ti kha tawi tein van theihter ka duh i atu te na hin hi bantukin caan ṭha ka van hmuh ve tin ka lung a lawm ngai i Tuten ah hin nan sin ah hin zei kong hi dah ka chim hnga ti ka ruat le ka rak thimmi cu James cakuat chung ta si. James cakuat dal khat in dal khat cang cang hnihnak in khan kan rak rel lai i vei kan Bible ca hi Kei hi avei mirang deuh ka vun tlaih te khin nan tlaihmi Baibal ca kan tlawmpal tete a biafang tete ai dannak tete kha rak um sual zong le khakha ka thim hnawhchannak ruang cu kan char duhmi zawn tete kan lak duhnak zawn tete kha Lai Baibal ah rak um lo deuhnak te hna kha rak um caah khan khati zong khan ka rak laknak kha si thiam thulhter zong kha si lo ti kha vei ah khi vun ka ruat piak thiam ko ti kha zaangfah kan nawl hna. I tu tu zanlei caan ah hin Cathiang kan rel dingmi hi Jeim dal khatnak caang hnih in khan si la le caang hnih ka rak rel lai. Tanglei kha ka rak rel thiam le cun ka rak ten pah thliahmah te lai. Ka u le ka nau hna, hneksaknak a phunphun nan ton tikah Hneksaknak a phunphun nan ton tikah nan ton ahcun a ti lo. Nan ton tikah lawmhnak lawng tiah ruat ko u. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeicahtiah Nan zumhnak hneksaknak nih khan intuar khawhnak a chuahpi. Nan zumhnak hneksaknak nih khan intuar khawhnak a chuahpi. Cu intuar khawhnak cu nih cun tling tein a ṭhathnemnak kha a chuah tikah nannih cu Puitling le mitling nan si lai i zeihmanh nan bau ti lai lo. Caang nganak, nan lakah pakhatkhat nih fimnak nan bau a si ahcun Pathian sinah hal seh. Pathian nih cun aho paoh kha siang ngaiin le ngaihchihnak um lo tein cucu fimnak cu a pek ko hna. Sihmanhsehlaw zumhnak in hal seh, lunghrinh loin hal seh. Lunghrinhmi cu rili tilet nih a cawi i kakip ah thli nih a choihmi bantuk a si. Cang 12nak. Hneksaknak a ton tikah a intuar khomi cu a dongh tiang in khomi cu mithluachuak an si. Zeicahtiah cu hneksaknak intuar khomi cu Bawipa nih amah a dawtu hna a kamhmi hna nunnak luchin kha an co lai. Cathiang reltu ngaitu kan i Bawipa chuan ko seh. Hika zawn ka vun laknak cu Lai Baibal ca khan cun nunnak kha co lai ti hna tein luchin kha um lo ca te khan kha bantuk a ka baumi te kha ka vun rel hnawhchan te kha si. A dang pakhat kan vun rel dingmi cu phung phungchimtu chungah khan si. Phungchimtu dal hnih. Phungchimtu dal hnih caang 20 le caang ruknak. Bawipa nih amah a lawmhtertu hna cu fimnak le hngalhnak le lawmhnak a pek hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei ah hin kan zoh dingmi hi James cauk chung deuh hin a si. James cauk chung deuh hi kan i fu hna lai i a dang kha cu a bawmtu kha ka rak rel chihmi hna kha si. James cakuat hi Biakam Thar cauk vialte uk 20 le uk si lakah hin ṭial hmasa cem si lai tiah Baibal thiamsang pawl nih an zumhmi a si. I AD 49 hrawng ah hin ṭial dawh a si i Jerusalem Council rak tuah hlan ah hin Jesuh i a chuahpi unau an nu ah khat an pa belte an i dang Amah a naupa Apostle James nih a rak ṭialmi a si. Hi Apostle James hi Jerusalem Khrihfabu ah amah hi zohkhenhtu dingah lamkaltu cauk chung kan zoh si ahcun amah kha an rak thimmi an rak chiahmi a si. Jerusalem Khrihfabu ah hika zawn ah caan saupi rian a rak ṭuanmi a si. I amah hi Paul nih cun Galati dal hnih cang kawnnak ahcun tungpi a ti. Pillar, inn tung, tungpi ti bantuk hin min rak sakmi a si. Amah hi Johan pasarih hna kan zoh tikah cun Jesuh rak zum lo. Sihmanhsehlaw Jesuh kha a thi a thawh ṭhan hnuah amah mit hrimhrim bak nih amah hung han ah Jesuh rak lang tikah a hnu ahcun Jesuh zultu ṭha a si i ca a ṭial le bang ah hin a naupa ti hmanh a ṭial lo, Jesuh salpa tiah a ti. A nau, Jesuh a nau ti hmanh in aa ti lo i salpa ti tiang amah le amah rak i ti. I hi pa hi mi thlacam taktak si. Thlacam a duh tuk. A thlacam tuknak ah hin church history ṭialtu Josephus le Josephus nih an chimmi lang lo ahcun hi pa hi thla a cam tuk ah hin a khuk hi ti kala uk khuk bantuk si ti si. Cucaah hi ca nan rel tikah hin thlacamnak kong kha zeimawzat kha atu zong kan relmi chungah aa tel lai. Thlacamnak kong tampi a chim. Biakinn ah kal lengmang, thla a cam pengmi pa si. I cu Jeim nih cun Jeim cu khati khan si, amah zong hi miding fel taktak si, atu i Jeim cauk zong hi amah nih a ṭialmi si. I Bible chungah hin Jeim timi hi minung pali hrawng an um i kei nih cun scholar tampi nih an zumh ning ahcun Jesuh a naupa nih a ṭial lai ti hi an zumhmi si. Cuahcun Jesuh a naupa Jeim nih a ṭial ti kha kan ruah. I amah hi miding fel tuk a si. Cu tikah mi nih an ṭihzah tuk. I tlangbawi pawl nih hin Paul te hna, Peter te hna an rak fuat tuk hna i an ti kho ti lo hna lo, an duh ning i Paul te hna an rak tlai kho ti lo ah hin hmia u kan le cu an tlaih duhmi hna an tlaih khawh lo tikah amah tu hi a neih bik ah Jerusalem ah ummi tikah amah tu kha an zuan hnawh hmasat bik i amah zong hi a thi hmasatmi lakah apostle lakah a tel vemi si. Paul te hna hi tei an rak duh tuk, silo an rak tlai kho lo, ka dang ka dang lam hlat tuk um tikah Jerusalem cun bawh ko. Sihmanhsehlaw an pawng ah tei an duh tei an duhmi hna an hmuh kho tikah an pawngkam i a neih biknak ummi amah cungah khan rak tlung le i tlangbawi pa Annas pahnihnak pa nih hin tlangbawi ngan Avans pahnihnak nih khan tlaih ding khan ti le a hnu cun an tlaih. An tlaih le an thah tik zongah hin hoi tha lo lo. Biakinn par palek a upa Satan nih lak hruai e. Hi biakinn par palek hin zuang law na ruh zong kiak lo. Mu Cathiang nih pei vancungmi an in domh lai tinak biakinn par bak ah khan hi a naupa hi an dialter le kha The gate of Jesus. Jesuh i kei kutka ka le cu mu. Hei ka na timi zei si kan chim tuah. Kha na chim lai. Mi vialte in hmu dih hna seh, an in hmu khawh dih hna kha inn cung ah kai. Na awn theih dih hna kha inn cung na kai lai hin ti. Ma cu biakinn par palak ah cun an kaiter lai. Ralṭha tein a chim. Jesuh cu Pathian Fapa a si. Mi meitom in hran ah ra zau lai tiah a ti le. Ah, biadang hi ngeih hau ti maw ti le an va kai hnawh le inn cung cun an nam le tla thi lo. An va zuan hnawh ṭhan le tanbo thingtum khan an lak le an tuk an tuk le an tha. Ma cu hi catialtu pa a tuanbia a si. I a ṭial lio ah hin Nero siangpahrang hremnak zong um rih lo. Cucaah hremnak a tuarmi hna sinah a ṭialmi si lai ti hi kan zum lem lo le a tlangpi in Jew mi hna sinah mi phunphun 12 sinah ka ṭial ti. Takip ah ṭhekmi Jew miphun hlei diaspora Jew kan ti hna lai cu Amah Jerusalem theng i ummi kha si loin ka dang hmun dang ah anmah Jew mi umnak si loin ka dang hmun dang ah phanmi Jew pawl aa ṭhekmi an i ṭhek ah kip hmun kan um ruangah harnak fak piin a tongmi hna Jew pawl sinah khan ṭialmi a si ti kha a tuanbia background ah van chim ka van duhmi a si. Kha Jew mi pawl kha sinah khan a chim tikah kha Jew mi pawl kha ka kip ah an i ṭhek i anmah le an khua an ram an inn le an lo anmah le an hmunhma an um ti lo i ka kip hmun kip ah anmah ti le ram si lonak hmun ah an va um tikah harsatnak fakpi in an tong. Cu harsatnak fakpi a tongmi hna cu nihin ni ah kanmah kan dirhmun atu i Thantlang lei ralzaam dirhmun hna zong hi inn le lo chuahtak le a cheukhat cu inn le lo khanghpiakmi hrawhpiakmi tampi nan um lai. A himmi zong tlawmpal cu nan um lai. Tam deuh hi cu hrawhpiakmi nan si lai. Harsatnak tampi nan tong le Cucaah cun nihin ni ah hi cacang hi kan rak i thiam lai. Hi ka zawn hin thazaang hla ṭi in kan sawm hna. Hi pakhatnak ah a chimmi cu zei bantuk maw hneksaknak a ti hniksaknak a ti hniksaknak timi a caan caan ahcun tukforhnak ti zong leh an leh tawn a biafang a Greek biafang he ai khatmi si le tukforhnak nan in tikah ti zong khin a ti tawn cu a caan caan ahcun makhat amah Greek biafang te kha a khat bakmi biafang kha a caan cun hneksaknak an ti i kha hneksaknak nan ton tikah ti hi ka zawn hneksaknak a timi hi harnak va ton khi si zei bantuk harsatnak nan ton ko zongah khan e zei bantuk phunphun si ko seh phun tam a phun a chim phun zei ban a phunphun va si ko seh nan ton tikah hin e lawmhnak lawng tiah ruat ko u ti. Nan ton ahcun a ti lo cu ka hin nan ton tikah ti nan ton ahcun tu hi nan ton ahcun ti cu ton lo nak ding zong khun yim kho men kha si sihmanhsehlaw cathiang na kan chimmi cu amah Jesuh nih vawlei nih cu harnak an pek hnga timi kha amah Jesuh ka hram kan hmuh si harnak nan ton tikah ti kha si Cucaah zumtu pawl hi atu prosperity gospel chimtu pawl nih Pathian na zumh a si ahcun harnak na tong lo Bawipa nih an na piat na phi chin piak dih lai timi cawnpiaknak hmaan lomi pawl nih an cawnpiakmi cu hika cun a dik lo. Hika cun nan ton tikah zumtu kalnak lam ah harsatnak hi a um ciami kha si. Ka kha harsatnak nan ton tikah lawmhnak lawng tein ruat ko u ti hi a timi cu si. Har ngai. Lawmhnak lawng te va ruat. Vai i lawmhter u, mi hmai vai lamter chiu ti han song i lawmh hi um ti kha cu mi an i lawmh ve rua ka lawmh ti kha um ve. Chunglei taktak i hi lawmhnak ka timi hi joy kan timi kha si. Happy timi kha si lo. Wan ta ba ti kha si lo i wan miau ba ti kha si. Lenglei i nuamhnak i thil le ri a rami, vawlei cung thil le ri, ngeih le chia, kha bantuk pawl a pek khawhmi lawmhnak pawl kha si lo. Zu nih a pekmi lawmhnak si lo, tangka nih a pekmi lawmhnak phun kha si lo. Hi lawmhnak kan hmumi biafang te a Greek he a dang, a Greek biafang zong a dang tuk. Khara timi biafang si. Kha bantuk lawmhnak kha cu Galati chung kan zoh cun Galati dal nga cang 20 le cang hnih ah kan zohmi cu kan hmuh mi cu thlarau theitlai lakah telmi a si. Hi tungai kan rak relmi kan zoh tikah thlarau theitlai si tikah kha thlarau a chung a nunnak chung thiang thlarau ngei cangmi hna nih an nun i a tlaimi hmuh khawhmi kha si. Kha lawmhnak kha tu zanlei kan rak relmi phungchimtu chungah kan rak relmi maw phungchimtu dal hnih cang 20 le cang kan relmi cun kha lawmhnak kha cu e ti Bawipa sin a rami si ti. Vawlei thil nih pek khawhmi si lo. Zeiruangah harnak ton cuahmah i lawmh timi hi a si kholomi kha si. Kan hnulei ah Yakhain ram in thawngṭha bia chimtu pakhat kan Khrihfabu ah thawngṭha bia kan chimter le nan tette khannak pawl hi ka zoh ka zoh ka zoh le nan tette khanmi pawl hi nan nih pawl Khrihfa Laimi Khrihfa nan i lawmhnak cu a puan tuk ti damnak a ka pek caah na ti inn le lo a ka pek caah na ti hnipuan a ka pek caah a ti Motor na kan pek caah ti teinak ka hmu caah nan nih pawl in lawmhmi tham cu kha bantuk lawmhnak pawl tham kha cu zum lo tu zong nih kha bantuk an ngeih zong an i lawm ve ko cu te zeidah ai dannak um nan nih Laimi Khrihfa nan i lawmhnak hi cu a puan lang tuk a puan tuk Christian nuntak lawmhnak kan timi cu sunghnak va ton lio te hna i lawmh khawh kha si. Inn le lo kangh lio te hna zong i i lawmh khawh kha si. Khakha Christian nuntak a chung muru taktak cu kha si. Makha vawlei nih pek khawhmi si lo. Van lei lawnglawng rami si. Kha biafang te kha ko joy kan timi hika zawn nih thiang thlarau theitlai kan timi khin music an tum i kan lam mi khi a si lo cu. Hi music pe a tlo cu music tum lo ahcun a thla zong a lam kho theng ti lo. A lam mi pawl zong kan dial dih tawn cu kan nih Khrihfabu mi lam deuh pawl kan si le mu. Kan sining pa kha ka hei chim pah bia kha si. Music van ti cun lam zong hi a sing hi lam mei alh kha a mitthliam ah ko cu. Zei ruangah kha bantuk nuamhnak kha cu music nih pek khawhmi si. Cucaah zumtu kan nunnak i lawmhnak kan timi hi thil ṭha hmuh ruang le thil ṭha co ruang le hawi nih ngeih khawh lomi va ngeih ruangah vai lawmh te hna khi cu khal le kam ah cuara. Bawipa amah nih ngeih kho lomi ee inn lo ka pawngkam inn vialte ah ee thing inn lawng te lakah tei inn nganpi na ka pek le kai lawm tuk ti asi cu ko na te khan lei kam ah lawmnak kan chim tawn mi pawl hna hi bai i porhlawnnak aw an um caan tampi um. Kannih pawl kan i lawmh tawnnak pawl hi Laimi Khrihfa kan lawmhnak pawl hi thil ṭha hmuhnak lawnglawng hin ai lawmmi kan tam deuh rua ti ka ruah. Cucaah hika zawn ah James nih a kan timi cu harnak a phunphun ti cu various kinds of trial harnak a phunphun nan ton ah khan lawmhnak lawng te ti su ka hi count this all joy lawmhnak lawng te a har bak ku cu makha vawlei lei in tuah cun hruh si lai hi bantuk ngaihchiat nak ding i mitthli tlak ding liu caan i he ti vai lawmh hi cu an thluak nai a hmaan ma maw an khuaruah ning a dik hnga maw ti awk tlak khi su kha bantuk caan ah khan i lawm u ti amak tuk zei ruangah kha bantuk kha dakaw zumtu kan sinak i kan theitlai thlarau nih pekmi theitlai cu su i lawm u ti zei ruangah hihi kan ca chiatnak ding Bawipa nih a khanmi si lo. Atu kan rak rel kha cang thumnak a zeiti? Nan zumhnak hneksaknak si ti. Amen. Kei hi Hallelujah hi kan hmang do lai mi nih Hallelujah ti hnu amen kan ti cu. Mirang pawl nih cun amen an ti ti hnu hallelujah su. India zong khi amen ti hnu hallelujah su. Bible ca zong ah hmun hnih bak um cu. Biathlam hlei kua zo, Sam chung ah zo, amen ra ma ton cu. Amen dih hnu khin hallelujah ton cu. Laimi kan i pian ning dan hi tikin ton cu khi hnu kha hmai kan chiah hmai kha hnu kan chiah lam ton cu kha hika zawn ah a chimmi cu nan zumhnak kha ti kan hneksak hna ti hniksak Zeiruangah kan hniksak? Pathian nih Job zong kha a hniksak cu. A hniksak Job tuanbia nan thei dih. A tawinak kan chim lai. A skill vialte a dih. A fal vialte an dih. Amah sin i thong rak thantu, thong chia rak thantu ming lawnglawng kha Satan nih khan a zuah cang. Sihmanhsehlaw kha vialte A ton dih hnuah Job nih ti hi vawlei ah taklawng in ka chuak i taklawng ka kir ṭhan lai. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ti. Hallelujah. Harnak mat vialte a ton ko nu buah Bawipa mi a thangṭhat zei ruang dah si timi tu ni a phi kan kawl hna lai. Zei ruang ah dah a thangṭhat khawh? Job nih cun a ti le 23 cang 20 cang adal dal 23 cang hranak ah Bawipa nih a ka hneksak le ti sui thiang ka sinak kha lang e ti. Nang te Bawipa nih an hneksak le phunzainak man na dong. Lungdonghnak man na um. Lunghrinnak in man na um. Zei bantuk dah na nunnak ah a rak chuak. Bawipa nih na nunnak a hneksak tikah Job bantuk in in hneksak law na thangṭhat kho hnga maw? Bawipa nih a kan hneksak tikah hin thil chia va tong hna seh tinak si lo. A tanglei ti a chimmi cu ma cu ni cu zeidah tuah ti hneksaknak nan in tikah khan ti intuar khawhnak kha nan hmu e ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin hi kum thum dengmang a tling cang le nan cet deuh lai ti ka ruat. Thantlang kan nu le kan pa ka unau hna nan lak phak ka nak cun a tuar zia nan thiam deuh cang lai tiah zumhnak ka ngei. Zei ruangah khakha Bawipa nih training an pekmi harsatnak in nun an cawm termi hna si. Christian nun hi cawn peng si. Christian nun hi cawn si. Cawn duh lo papo hi cawnnak domi papo hi zeitik hmanh a nun a ṭhang kho lo. Bible sianginn hna va do thulh Paul an Christian nun a ṭhang kho hrim lo. Cawnnak le a do duh cawn na duh lo papo le thlarau zong nih na nunnak an cawnpiak kho lo. Na ṭhan a dong lai, na ṭhan pit lai. Tang cheu in kum 20 na nolh lai, kum 30 na nolh lai. Nun cawn hi Christian hna kan nun ah a herh tuk tukmi a si. Pakhat le pakhat nun zong hi kan i zoh le nupi nih a va kha zoh le a va sin khan a va hi ka va hi ka theih dih ne te na thei dih ne mam lo ka nupi ka theih dih te na thei dih mem lo na nupi cung zong ah kha cawn ding a um i na va cung zong kha cawn ding a um nitin kan nunnak ah hin Bawipa nih hin sermi thil a zei kip ah kan cawnpiak Kha ka zawn ah nun kan cawn duh lo ahcun zeitik hmanh ah nun ṭhan khawh si loin ṭhan a pitmi kan si lai. A ṭhang kho lomi hna ka zoh in ka zaang an fak taktak. Keimah hi ka niam ve ka ti na te US ka phak ka va phak ah khin an sang tuk le kan nih pawl cu kan hnulei na US pa rak ra le pe ani cu pe sui deng mang su ka kal ka kal ka ding zak tuk zi rong cun a zak tak in ka um cu kei cu ma cu Kawlram rak rat lio khan si Troy Manning timi pa he kan kal ti ton le a sak can lawng bak si ko ani cu peruk le ti hrawng kha si pe tling peruk le lamah pasarih hrawng si US ka va kal le mi sang pipi lawng te ka hmuh hna lai ka ti le a si ve ko te keimah can tete kha ka va hmuh ve hoi hna mah lakah cun keimah nak a ngiam deuh tete pe thum hrawng tete ka ka hmuh hoi hna nuva te hna ka va hmuh ka hawipa nih a ka chim le voikhat cu vei Uber mawng cu kan hawipa kha vei khi kanmah Uber timi cu atu kan nih chan ah cu ka lei nih cu taxi kan ti mu ani nih Uber an ti le Uber kha mawng le Uber cu voi khat cu khi ani khi Uber timi khi Uber khi company pakhat khin an si mu motor vialte nih khan mah company nih pehtlai dih mah kha motor hlan duh paoh khan mah company kha set si mah company nih aa neih bik nak i mah kha taxi kha va thlah mi kha si voi khat cu ti kan hawipa nih khan Uber cu ka mawng ciamam le maka zong khan um lai kan ti te minung pakhat nih ka khan um lai ti se a hlang tu kha ka dir pet ka kawl le mak ka hmu lo ti ka mu kho bak lo le khoi kan um hua te mah cun pakhat pa te na ka hmu lo ma ti le hi chan te bak si ti na ka hmu lo ma hi keimah ka si ti a rak kai le a thut ah hin vei a ti a thut ahcun thlalang kha hmu kho lo ti a dir bu hin ti um ti ti hin ma cu kan i chuak tuk le ka ni suah hlah ka ti ka rak ti ka chim nunak cu e a thang khalomi pawl kan mun zoh ah khin zeiti khin nan um nan thin a nuam maw Christian nun timi ṭhan nan i timh ahcun Bawipa nih nihin ah hin dawtmi ka unau hna Hneksaknak in hin dakaw nun cawm an timh hna hi. Nihin ni nan hmuh nan tonmi vialte hi nan tette khannak si lai. Nan thlarau nun aa hloknak si lai. Cucaah cun khakha na theih ahcun ti i lawm peng ko ti cu lawmhnak lawng te ruat u ti. Lawmhnak lawng te na ruat lo ahcun na chungah ra dingmi hi ṭih a nung taktak cu. Lungrawhnak in cun a vei ah kan Thantang mi lawng te in kan theih ko le a vei kan pi hi an inn cu kang ve ko a sak dih ka te si coka lei kha in pingo khan sak ve le dot dot thum in sak ve le ma cu inn kha cu in thing kha sang coka kha dot dot thum van sak le inn hmun kha a zuar inn hmun a zuar mi khan a ngeih mi vialte khan inn cu vun sak le kum khat a tling lo Christmas voi khat te kan hmannak ma cun atu te nih inn kang cu kang dih ve ko ma cu inn hmun pakhat te ka chia mi ka sak le Ngaihchiat ti ah hin mu vei minung nih hin kan thabat timi cu kan thabat mi hi cu chikkhat kan i din le a dam ṭhan so le kan i hngilh le dam ṭhan so le si ṭhawnnak si kan i dam thinlung bat timi ahcun kan thinlung a fak cak ka bat cang ahcun rawl zong a ei kho ti lo zan zong aa hngilh kho ti kan i hngilh kho ti lo kan thai a tlep in tlep cu Nan thinlung a bat ahhin zeitin nan um ti ahcun tha dih dih tha dih dih makha thinlung bat i kan pi cu ka tha dih ti lengmang. Zei ruangah inn lo a sunghmi a tuak. Kan nih annih le bang cu kan pi le te le bang cu hnipuan kha an vai kan le zeidang zong inn ah khan an chiah kan kir manh ve lai ti le mu an chiah ta dih inn ah khan hnipuan bak te kan i kan le an hnipuan zong cu motor nih khan motor ah khan khak an phil a kirpi than cu Thantlang a chiah than le inn ah cun an rak chiah le kang ni hoi an hnipuan i hrukmi bak bak lawng khan farkawn an phan ka tha dih Zeihmanh tinhpi mi lo um le khe thilri a ṭha deuhmi paoh kha cu kan kir ko lai ti chiah ve cu ka tha dih tiah. Oh, sie sungh zatlaknak kan ton ahcun zeidang cu ra lo kan ngaihchiat tikah cun kan tha dih rawl kan ei kho lo rian kan ṭuan kho lo a tlep in kan tlep cu Ma cucu tuar zia kan thiam lo ngaihchiat tuk kan ruah ahcun kan tha dih zeihmanh kan tuah kho lo. Kha nih a chuahpimi kha pin lei kha ṭihnung tuk rih. Kha ka kha va dongh ah khan cu aa ning deuh rih. Kha pin lei a van chuah khan ṭihnung tuk cang. Cu lawng si loin ngaihchiatnak kan ton tikah a ra kho vemi pakhat cu Pathian cungah lungsi lonak Bawipa thla ka cam ve ko lo maw? Na sin nangmah kan bochan ko tung zei ruang ah dah hitin ka ton ti fawi te. Cucaah cun kha bantuk caan ah khan i lawm pek te. Lawmh timi hi hika zawn ah hansong lawmh kha si lo. Chunglei taktak na dom lo cun na nun a zaang lo. Mi an i lawmh ve ca ka van lawmh ve, mi an tuar ve ca ka tuar na nun a zaang kho le lo. Na thilri taktak cu amah cungah ṭhumh law kha hau. Na ṭhumh law i Bawipa, na kan i lawm Bawipa zei bantuk caan zong kan i lawm ka ti tikah hin zeidah a phi chuakmi cu Bawipa na khuakhannak cung kaa lawm tinak kha si. Mi tampi nih thla kan cam tik hin thlacamnak hi mah duhmi halnak hi kan ruah. Sihmanhsehlaw thlacamnak taktak a muru cu amah Bawipa sin i lawmhnak biachim kha si. Lawmhnak bia na chim ti ahcun Bawipa zei si na khuakhanmi cungah amen ka ti cang. Na khuakhanmi kaa lawm. Na ti tikah Bawipa cung nai lawmh tikah zeiti kha bantuk nai lawmh tikah Nehemiah dal riat cang hranak timi cu Bawipa sin lunglawmhnak cu kan ṭhawnnak si ti. Hallelujah. Bawipa na lawmh tikah na tha ṭhawng ṭhan. Na thazaang a der lo a der tuk cangmi kha ṭhawng ṭhan. Bawipa sinah thazaang na lak lo i lawmhnak in na hman lo a si ahcun kha vialte na thilrit kha phurh cawk si ti lo. Na inn cawk lo. Na tuar cawk lo. Zan na mang a ra lai, mangchia na man lai. Na lung a fak lai na ruah ah. Lungfah lang na hman kha kha kan teinak kan ṭhawnnak a si. Lawmhnak ah hman ding kha hika zawn ah kan cawnpiak mi si. Cucaah ni ni caan ah hin hi harsatnak kan tuahmi hna hi kan nun cawnnak a si timi hi pakhatnak ah kan philh lo ngai hau i hi lio caan hin Pakhatnak kan cawn dingmi cu lawmhnak chim kha kan cawn ding ka si. Bawipa kai lawm, na khuannak cung kai lawm ko. Zei bantuk ka cung in na tlunter ko zongah nangmah nih cun na kaltak bal lo ti ka theih. Ka harnak na ka tuarpi ka thei. Ka ngaihchiatnak tuarpi ka thei. Na ka thei dih. Ka sung ka zatlak vial nak vialte na ka theih piak dih ko. Nihin ni chan ah zeizong vialte lakah a sung bikmi nangmah na kaltak lo caah kai lawm ko na ti ahcun cu nih cun na sinah thazaang rak luhter ṭhan te ko lai. Mi tampi kan lungdongh ahcun thah te hna kan duh. Mah le mah nunnak i lak kan duh, hrawh kan duh, zudinnak i hnemh kan duh. Nan theih tawn, nan theih tawnmi si lai, video zong nan hmuh tawn lai. Vawlei cungah minthang evangelist atu lio minthang taktak million bak nih an zoh vemi pakhat cu kut ngei lo le ke ngei lo pa si. A min ah Nick Juvisi ti si. A rak chuah hin amah cu Khrihfa chungkhar rak chuakmi si. A chuah hin amah nu le pa hmanh a Khrihfabu bak nih an ṭahpi. Voikhat cu interview an hal le interview bia an hal le zeitindah hi kut le ke lo in a ummi a ngeihmi hi ke pakhat te ngei i hi ka kut chan te lawng si ka kut cang chan te lawng si Ma cu te cun a um le mah ke khat te cu ti zong a lio mah ti cu um ko. Bia an hal. Bia an hal mi ahcun mei hi na nunpi mi hi naa lawmhpi zeitindah sining si zeitindah mei naa nuamhpi ko maw ti ah bia chim mi cu voi tampi cu thah kaa tim ve ti vawlei nun ka zuam bak lo ti kut lo ke lo bak cu nun ka zuam lo ti I skon cun zei nih hin dah thazaang zei mah lio caan ah hin ka hal bikmi keimah le keimah bia ka hal bikmi cu Bawipa sinah ka hal bikmi cu Bawipa ziah hitin na canter ti si. Why? Bawipa ziah ka cungah hitin na canter hitin na tlunter ti hi kai hal peng e ti. Ka hal pengmi si ti. Ka lung a tling kho ka that ni ma cun khati khan kum tam tuk ka sual dih hnuah Bawipa nih ka nunnak ah phi a ka pek. A ka pekmi cu zeidah si? Mi si. Na ka zum maw? A phi a ka pe lo, bia tu a ka hal. Zei ruang na ka cun na ka tlunter? Tiah kei nih ka hal na te amah nih ka lehmi cu na ka zum maw ti kha si ko. Zumhnak kan timi hi khamhnak hmuhnak ca zumhnak tiang lawng khi a za lo cu. Zumhnak kan timi ah hin kan nunnak dihlak vialte amah cung i bochannak trust timi kha a hau cu. Kan nunnak a zeizong vialte kan tonmi vialte ca zongah Bawipa nangmah kan zumh, na khuakhannak hi ka zumh, na thil tuahmi vialte ka zumh, hi vialte hi ka ca a ṭha nak na mel ṭhan vialte kan zumh timi kha a kal cu. Macu pa nih cu a timi cu Pathian nih cu a phi cu a ka pe lo ti bia pakhat lawng ka hal, na ka zum maw ti. Mah hi biahal hi ka harh bik cemmi si ti biali hi. Kan zum ka ti cang a si ahcun zeidang hau lo Pathian si a phi zong kheu lo ti. Ma cu bia cu ka hal ka lungthin cu chuak peng i kan zum ka ti hnu cun a phi ka hal ti lo e ti. Cucaah zumh hika zawn ah ti cu hneksaknak kan timi hna hi nan zumhnak ka hneksaknak si ti. Cucaah na zumh ko a si cun Bawipa kan zumh ka ti cang hnu ahcun kha ka biahalnak vialte hngalh ka duhmi vialte hi a um ti lo, a tlau dih. Taluk ram ah rianṭuan tawntu missionary minthang pa hi Hudson Taylor an ti. Hudson Taylor cu rian a ṭuan le a rianṭuannak ah hin a hlawhtling kho lo ngai. Thawnginn i caan a hman tam tuk, a duh ning zong thawngṭha chim kho lo. A lung hi dong tuk ve le Bawipa, nangmah kan bochan ko tung, ka nunnak tiang hi na ca ka pek ko tung, thla ka cam ko tung, hi tluk in ramdang pi ka ra i ka nunnak ka pek ko na buah, zei ruang ah dah hi tluk in thawnginn ah hi tluk in harnak na ka tonter? Thawngṭha chimnak caan man ṭha khi ka hmu khawh lo, tiah Pathian sinah khan a phunzai pah lengmang ve. Phunzai lengmang. lengmang ve le voikhat cu a tuar ti lo le a hawipa sinah ca ṭial ca kuat. Kuat le mah a cakuat te cu an fim le mah cu a fal tein an rak chuah ṭhan a hnu ah a thih hnu ah mu. E a hawipa nih ca kuatmi cu nangmah Pathian cung i zumhtlak na sinak kha zoh hlah. Pathian cungah nangmah zumhtlak i naa pumpeknak le na rianṭuannak kha zoh hlah. Nangmah zumhtlak na sinak kha zoh hlah. Zumhtlak a simi Pathian tu kha zoh law na ṭhawng lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Caan tampi ahcun Bawipa thla ka cam ve ko ṭung, kaa pumpe ve ko ṭung, ka ṭang sek den ve ko ṭung, ziah hi hi ka cung ah hin na tlunter. Ti hi mi tampi kan ruah tawn. Sihmanhsehlaw Hudson Taylor nih a pemhmi nun cu amah leitannak kha zoh in zeitik caan paoh ah zumh awk tlak a simi a dawtmi fanu fapa hna caah zumh awk tlak si pengmi kan lucung samfa tiang hmanh a reltu Pathian zumhtlak a sinak cungah ai hngat hnu ahcun Hudson Taylor kha a thih hlan tiang Tuluk ram ah lungdong lo tein rian a ṭuan kho. Cucu a ruang cu mah lei kha i zoh si lo. Amah Pathian zumhtlak sinak. Pathian nih cun zei bantuk a ka tuarter ko zongah amah cu zumh awk tlak si timi thinlung te ai tinhmi kei ka hngal lo sihmanhsehlaw a duhnak um ko lai ka ca nun timi kha theih a har ngai ngai mi si. I Hika zawn ah Paul zong nih khan zeitin a ti cun hi bantuk i kan ton lio ah hin nunnak harsatnak kan ton lio cawnnak ṭha bik si ti Paul nih Philippi dal li cang hlei khan cang hlei thum ahcun kei cu mu tlawmte ngei zong ka thiam ti tampi ngei zong ka thiam ti mu i hika zawn ah Lai Bible ca khan na vun hmuh lo dingmi biafang pakhat te cu mu zei bantuk dirhmun papoh ah lungsi diriam tein um kha ka cawn ti kha ngai I have learned Lai Bible ca ka zoh le learn timi biafang ka hmu lo ka cawn timi biafang lo voi hnih bak te um ka rik le mirang ah cun um Nun hi cawn si. Tlawmte ngeih zongah cawn si, tampi ngeih zongah cawn ka si. Vei maw? Tlawmte ngeih i nun cawn ti hi kha sorry tampi ngeih nun cawn timi a fawi le te nan ruat maw? A fawi lo. Alexander the Great timi pa nih kum 30 le kum hnih mino te si lio vawlei pumpi a ngei dih na tein Indus tiva kam ah a dir le a tap an ti cu. Khi nitlak lei ram in dakaw India nichuah lei tiang rak ngah cu. Indus tiva kam zoh le a tap le Bawipa rian a tat le vawlei cungah lak awk ram ti lo le ka tap ti cu. A hawi te nih khan vun kal selaw Kawlram rak tuk hnga Kawlram phan lai ma di cun Taluk phan hnga cu kanmah zong Alexander na kan lak ding cu a hawi te an thlen bia ma si kha lak awk vawlei um ti lo ti le a tap cu zeitluk tam ngeih zong hin rum de deuh duh de deuh si rumnak in nun cawn khawh har taktak si Sifahnak in teh nan cawng kho hnga maw? Nan cawng kho nemam lo. Nu le va karlak ah khan mirang phung tluk ah sifahnak kha e ti kutka in a luh ahcun ti dawtnak timi kha thlalawng kan a zuang ti. Harsatnak taktak vun ton tak i nun cawn hi a har bak mi si. Kha nun a cawnnak kha Paul nih a chim le a tanglei ah timi cu hleithumnak ah kha bantuk nun cawn a harnak kha mu a rak phi pek. Vawlei cungah nun a vei ah hin vawlei cungah hin aa lungsak kho bikmi vei cu nun si diriam bikmi hi an chim tikah hin Diogenes si an ti. Diogenes timi pa cu Greek Athens rampi lakah le chun lai pi khin mei innpi aa van len ti. Kan nih lio cu hi kan tang si lio hrawng in kan rak cawn mirang ca. Chun lai pi khan mei inn aa van le zeidah chun lai pi cu mei na van ti le miding ka kawl ti si. Ama cu ani cu a pakha sia pakhat in cawnpiaknak thei an nun hi vawlei cungah an nun hi nun diriam takmi pa si ma pa hi. A inn le lo a zuar. A inn le lo zuar le mei pawl ka herh lo ti. Mah khan phaisa bawm pakhat aa cawk. Cun kengki pakhat aa chiah. Ma cun hrai pakhat te maw khi thing hrai pakhat te le kheng khi thing in saihmi kheng pakhat te aa chiah. Ma cu pali lawnglawng cun vawlei cung ah nung le vawlei cung ah hin mah pa hi a nun diriam cem sen te. Ma cu pa cu a nun diriam tuk le a vei Voi khat le bang cu ngakchia pa te kha tidinnak ngei lo le a hrai kha pek rih ti si. Ani cu a i ah khan hiti khan tengkipung chung khan it ruah a sur te tengkipung kha le i tengkipung tangah it. Ma cu vawlei cungah nun diriam cem cu sian te. Nun diriamnak timi hi sifahnak na cawng kho ngai hnga ma? Makha Diogenes bantuk na cawng kho ngai na cawng kho lo. Nun diriamnak timi hi Paul nih a chim ning ahcun a tawhfang pakhat te lawng si. Kha vialte nun, nun diriamnak ka cawn khawhnak a ruang bik cu ti ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in si te. Bawipa min thangṭhat ko seh. Khrih thawng lo in nun cawn timi rum in nun cawn i tim hlau ngah lo. Sifa in nun cawn i tim hlau a fawi lo. Amah Pathian bawmhnak lawnglawng nun cawn khawh si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kha nun a cawng cangmi hna cu an nunnak ah lawmhnak a khat i harsatnak an ton caan zongah lawmhnak lawng tein an ruat. Cu tikah kha bantuk in zei ruang dah kha bantuk in nun an cawn khawhnak a ruang zei si? Hika zawn ah cang nganak hmuh cun nan lakah hin fimnak baumi nan um maw ti. Kha harsatnak ton tikah hin khi fimnak bau bau khawh sual si ton cu harsat le harsat tuk ahcun kan lungpit tawn cu mu van ka zo ah pit ai van ka zo ah sang vawlei ka zo ah pit ti kha si harsat tuk le zei bantuk ahcun khua hi a ruat kho ti lo le mah le mah thah tiang zong kha chuak cucaah Africa ram te hna khi vei an har tuk lungkhin Africa ram cheukhat Kenya lei te pawl an sifah tuk ah zei an tuah ti cun fa kha an hrin lui mai hna le pali an hrin ahcun pahnih an zuar an fa pahnih kha an zuar le pahnih kha cawm khawh lo nak hnga cha cun an ti an fale cawmnak lila khan an zoh an zoh hna le an duh deuhmi pahnih kha an i chia le pahnih kha minung pahnih an zuar le mah kha chungkhar pawcawmnak an hman kha kha bantuk rawh khaw zong fawi te Kawlram bawi lio kan theih ko kha Rangkun ah nu pakhat nih ka fate ka zuar te kha vui ngai kha harsatnak hi ton tikah hin amah Pathian sinah amah Jesuh nun ngei taktak lo i nun cawn ti hi a har taktak tuah lo tuah kha a fawi te kan fanu kan fapa hna zong Malaysian um le Thailand phanmi um le tangka hmu ti lo ahcun kan farle te mui dawhdawh te zong kha tuah lo ding khan tuah ko cu. A phu. Hi bantuk harsatnak ton lio ahhin a herh cem bikmi pakhat cu tangka tampi ngeih a herh ti kha si lo. Na ngei khawh lo cu te. Ṭhawn a herh ti kha si lem lo. Harsatnak ton lio a herh bikmi cu fimnak si. Harsatnak tonnak ca dingah fimnak a herh. Kha fimnak kha ka zon cang nak ti cu ka hal u ti. Fimnak pa mi maw nan um cu ka hal u. Pathian cu siang te petu si ko. Kha fimnak han pek khon te. Tuah phungchimtu zong kan rel dal ni cang kul cang ruk nak ah amah a ṭihzahmi hna cu fimnak le hngalhnak le lawmhnak a pek hna ti Bawipa min thang ko seh. Harsatnak na ton lio ah hin piahtana hi pakhat lawng ra lai ti si lo. Tuzing ah pakhat ra lai i na phisin khawh dih khan zanlei a dang ra ṭhan lai. Zeitik caan poah ah fimnak na herh lai ca fimnak ka hal u ti. Pathian nih cun ka hin a timi cu siang tein pek ko hna ti. Atu lio ah hin nan hal bikmi zei si ka thei lo. Ralzam dinhmun nan hal bikmi zei si ka thei lo. Bawmhnak si maw? Tungai na ka capo vun chim luklak le ka vun ni ngai tawn le si pah tawn. Bawmhnak rat lo hna hin nan zai tuk maw? Ka lei ka va kal le an zai tuk le pakhat le pakhat kutdong an i sawh le anmah lawng an i pe le ti le kan nih cu mah zat kan ngah cang le kan nih an nih an nih vial voi nga an ngah kan nih vial voi khat lawng ti le ee kan nih thluachuah hmuhnak cu mi thangchiatnak ah a chuak. Kan thluachuahnak kha chiatsernak a cang tawn cu. Mi nih va hmuh zongah lawmhpi awk kan thei ti lo. Annih voi nga an hmuh cang, kannih voi khat lawng. Rianṭuantu vialte buaider ti le zainak a dong le thluachuahnak ah Bawipa sin lawmhnak bia chimnak nak tu in taza i cuainak le i phozarnak ah a cang. Harnak zei khi na ruah bawmhnak khi man na zoh pem ṭhawnnak man na zoh cem damnak man na kawl cem hika zawn hi James nih kan timi cu zei bantuk harsa na ton lio zongah Pathian sin fimnak na herh te kha fimnak kha hal law amah nih cun siang te a petu si ko e cu cun an pek ko hngal ti Bawipa min thangṭhat si ko seh nihin ni ah hin nan herhmi tam tuk lai i Ralzam bu an nan herhmi tam tuk lai. Sihmanhsehlaw ralzam mi kan si hika zong hin hika IBC kan nu le te IBC member zong tam nawn te kan hmuh hna kan nu le te zong kan hmuh hna. Kan herh cemmi nitin kan nunnak kan herh cemmi cu nitin i kan tonmi piahtana phisinnak ah Pathian sin fimnak kha kan herh cemmi si. Kha fimnak kha hal u ti. Cu fimnak cu Pathian nih hin voikhat ca a zapi phisinnak an pe lo. Na tonmi piahtana pakhat na ton ah khan pakhat ca fimnak an pek lai. An phisin pi lai. A pahnihnak na ton tikah a pahnihnak ca zong khan Bawipa hal ṭhan. Sullam cu Bawipa loin kan nunnak ah hin kanmah lawng nih hmai kan suan ding hi Bawipa nih kan duh piak lo. Amah he kalṭi peng le amah bawmhnak halṭi peng hi a kan duhpiakmi si. Caan zong a sau ngai cang caah kha vial khan kan bia kan dongh le Bawipa nih a herh ti ning in thawng kan chuahpiak ko seh.